Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 11, versikulo 17. Pagimbagam matlaeng no naasi ka, tano naranggas ka, sika matlaeng ti agsagaba. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampo diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apay, saan nga tangag bakasyon damanang mo anita ken manong mo Orlan dito'y balay, anak ko? Kung nadamat nga bakasyon da, nanang. Nasaya at mat nga raod. Mailiwak mo teng kadagiti kakabsat mo, ken dagiti apo ko. Ay, kaano da kano nga agbakasyon. Di da yung bagati aldaw nga sasangpet da. Ay, basta dadan tulatan Ay, katagsagana tamo nga rodon Agdalos-dalos tan dito'y balay, tapno na dalos ang masangputan da. Ala, nanang. Rugyak ti aggaik inton bigat iti parangan. Tani medyo nasamak nga mintaglawlaw ti balay. Ay na, maragsakan no kasta nga agawid dagiti kakabsat mo, anak ko. Kasano, kadudwata mo nga minon dito'y balay. Inton mga sawa ka, ay, agmay-may saak tumutun. Adayumit nga minti nakay-kamangan dagiti kakabsat ko, nanang. Ni Manong Orlan, agigyan mo iti lugar ti asawa na. Kasano, kat ijay mga minti nakasapulan na itinapintas at trabaho na. Si kangay mat, awan pa'y planom ang mga asawa. Datang ti parikot, nanang. Tati kaya tinubyak. Ijay to solar da ti pagpatakderan mi iti balay mi. Di kaya't asawon da ita, agmay-may sa kayon ton dito'y balay. Nasaya at matanda kayon Orlan, tanya apog. Apay nga'y, asaan mo akadwa ti asawam kanti may nga apog? Iso nga ro na nagawid kami nanang. Tanagsina kami iti asawak. At dalalaki ti awanan bain na babae. Anya? Kasta ang agpaiso nanang. Iso anasay-sayatan nga agsina kami. Kat kinaykayat ni Tanya ti sumurot kanyak. Kat ti inaunang anak mi, nagbati iti nana. Kasano kayong arod itan nga agama? Dito'y akong nga agbirok iti trabahok nanang. Dito'y kamin balay nga agnaad ka ni Tanya. Sa bagay, may mayat matkit din no dito'y kayon nga agnaad. Tamangan no pumanaw tumot ni Rafael dito'y inton agkasardan iti nobya na. Tangay dito'y kayon balay ko nga agnaad, Tanya. San amabalin kanyak ti sadot? Rumbang lang aggunay ka dito'y balay. Diyak kayat ngagbalin ka doon niya. Wan lola, sa anak mat asadot. Nasaya at mat nga raud. Sika ti para indaw kan para dalaos. Tasyak ti para lutaw. Wan lola, Kan si kamutan ti aglaba. Sana balay, takabanbanwagam. Napigpigsa kang aglaba. Siya kat bakit ako. sige lola, saan kayo amadanagan? Taamok mat ti tumulong iti trabaho iti balay. Nasayat mat nga raud. Iti kasta, makatulong kamat kanya. Ay na, nagadumot ang tinsang patyo agin at gatang yo anita. Kun, ay na, nagwapo matan ti apo ko. Agmanwak, lola. Kasya na ka ti Diyos, apok. Mala, umunag kayaw. Tanitanya ti ibaon ko amang yun nagkadagiti ginat gatang yaw. Alaman nga rod nanang, nasakit pa ikit din ti ulok, gapo iti pudot. Amangan mo't lumabisin kayaw. Sigay, idasaran kayo iti kaninyaw. Agyaman nak nanang. Umuna kayo nga roda ni Jay kusina. Ay abaklaang ni Tanya amang yun nagkadagiti ginat gatang yaw. Anya pa'y lang tar aramidam di tatanya. Mapan mo inawan tinanganan daan time. Ngam, lola, jak pa'y nalpas tila baa. Adumat ngamin ti ipapaaramid yo. Kahit adda reklamaw. Awan mat lola, ngam ilipas ko kumapay at ilablabaak. Ay, aginaw ka pa'y sa kanto aglaba.
Sige nga rod, Lola. Nanang, pag inanaan nyo mat anitan niya, itay pa baon kaya baon kan kuana. Katanusan na tamakipagnanaad kat nga rod dito'y balay ka. Apay, kaputa makipagnanaad, aramidan nyo mat na nakatulong. Ang mga no agipulong ka ni Manong Orlan. No adda reklamo da, di pumanaw da dito'y balay. Saan ko makasta nanang? Ure makipagnanaad, ta saan damot apadagsan. Nagtrabaho mo't ni Manong Orlan. Ada mo yaw awat na kada kayo ka. Manumula ngay. Umanay lang nga para kadakwada nga agama. Ay kat imbaglangan hatad da. Ano sa nyo idan nga agama nanang? Pumanawak ton dito'y balay kat isudan ton ti kadwayo dito'y. Agpakada kami nanang, manumutan nga aldaw ti bakasyon mi. Adamot ang trabaho, kinton maminsan nga aldaw. Ay kat agyaman nak iti sa sarungkar mo, anak ko. Ay, awan anyaman na nanang. Ala, an-anadan yung ti salon atyo. Aglalo, kat adayo ti pagnanaadak. Ay, mabit lang anak ko. Adda itad ko a regalo kin ni Ryan. Ay nananang, nagtaktak kayo pa'y laang. Pakaragsakak ti mang regalo iti paboritok nga apo ka. Talaga alab na ka, Lola. Angem inton maminsan, saan kayo nagtaktak? Igatan nyo langin iti gatas yo, tigatan nyo iti regalo. Bay anak ka di amang regalo ken ka apo ko. Umanayon aragsak ka, no maigatangan kamot iti regalo. Agyaman nga rod, Lola. Baliktad kayo mat nanang. Apay manan, Rafael. Imbis kumaanitan niya ti ikanyo iti regalo. Ta iso ti ibabaw nyo. Saan mat? Tani pa ilang Ryan. Kat kabaalan mo't nga ipay ni Manang Anita dagiti kasapulan na. Kontraan nakman ako nakaon. Iso nga rod ti kayat ko nga ikan. O di regaluan nyo mo't nga ron ni Tanya. Ay saan na nakasapulan. Unay kayo na ya. Ada paborito yung apo no kastater aramidin nyo. Kat no agpadadamot nga apo ko yo. Ay na, saan man asyak ti sipsiputa makanayon si ka Rafael. Kasano ita, nalpasan ti kasar mo. Ijay kanayan ti asawam nga agnaag. Isumuti ka ti asawak nanang. Ijay kami pa'y labalay da nga agnaed. Aging nga asaan pa analpas ti balay mi. Ay kat iso ang arod. Awan mo't maramidak no panawan na kong. Naibagak mo't kada kayo idin. Saan ka din nanang? Sana balay. Adamot ni Manong Orlan. Kanitan niya akadwayo. Unang may mayat mo't laang kuma. No adda ka akadwak. An-anusan nyo kidinitan niya. Sapay ko ma. Tay patagyo mo't dya apo ko yaw. Awan mo't aramidak amadikan ko na. Amo ka na dagsan tirik nayo kan kuha na nanang. Iso nga ipakpakasi ka. Balbaliwan nyo kumati trato yo kunitan niya. Pumanawan ni Rafael dito'y balay. Kaya't asawon day ta. Awanan tinamnamaan tayo nga agatang iti masapsapaw dito'y balay. Nanang, agit iti dakmat kada kayo Manumula nga iti mait itid mo. Nanang, anusan tayo no anya ti adda? Katanya pa'y ngay. Awan mo't maaramidak no saan nga agan-ano, saan ka day. Anusan da kami kanitan niya, nanang. Sana bale, tanagagat mat nitan niya. Saan mat apadagsan kada kayo ti ato kuyo? Aldawan, ngam na kay da kapay lang. Kaslamad mading aming tiriknak, Lola. Nasakit ti ulo. Nan, dapadapak man timuging mo. Saan ka mo't anabara? Ay bumangon ka kit din, tarugyamon ti agdalaws. Sige nga rod, Lola. Maday, no tangtanggadam, no addalabasit mariknam. Itrabahom kit day, tapno saan ka nga addang agsakay. Wen, Lola, bumangon ak nga rodan. Mala, mapan ka mangan nga umuna, kan agtumar ka iti para iti sakit ti ulaw, sa kagrugay nga agtrabahaw. Wen, Lola.
Aldawan, ngam saan kayo pa'y matabimangon. Siyak ka din tagluto. Alaman nga road, maulawak buton. Ay, apay nga taakas to'y matang tiriknak. Kaya't yung kadi, taipan kayo iji ospital, Lola. Ay, paliiwag pa'y. Abangan numaawan mo lang inton madamdama. Sige nga rod, Lola. Panawan kayon dito'y kwartuyo. Mapana kon agluto. Sige lang, tanya. Ayabandak laeng nada ka sa pulan nyo, Lola. Wan, di nakpakadanagan. Impaglakid din, tanasingpot ni tanya kanyak. Uray saan anasaya at di pagpakita kwa na. Talaga anasingpot day tanga apo. Di nakpinakitaan iti mati. Uray saan anasaya at di trato kwa na. Nasingpot latta kanyak. Apay nga'y kaslagri kus matan ti panagkitak. Ay, tinasaya at pukawak ni Tanya. Tanya! Tanya! Anya tinapasamak. Sa dino ti ayan ka, oh. Adda kayo dito ospital, Nanang. Na-stroke kayo. Imbaglaangan, tanaarayat na kayo adagos ni Tanya. Ha? Uwan nga agpaiso. Malagip kon. Ne, Nanang. Apay nga agsangit kayo matan. Makonsensya ang amin, anak ko. Apay mat, Nanang. Oray madititrato kinitan niya. Saan nakabinaybayan? Nakasingsing patlatta kanyak ti anak mo, Orlan. Anya? Ne, apay, Nanang. Adda ka di inaramid yung amadikan kwa na. Pakawanan na ko, anak ko. No saan anasaya at impakpakita kiti anak mo. Ne, awan mo't imbagbaga na kanya, Nanang. Gaputan na singpot ti anak mo. Iso siguro asan nang ay magbaga madititrato kan kwa na. Tinasaya at Nanang. Dumawat kayo iti pamakawan kan ni Tanya. Noan yaman ti mading impakpakitayo kan kwa na. Talaga dumawatak iti pamakawan. Isong ayabam kumati anak mo. Takayat ko ang makasarita. Sige, Nanang. Inakayaban ni Tanya. Apay a pinaayabandak, Lola. Adda ka di kasapulan nyo. Kaya't ko laang ti agyaman kan kapo. No sanak siguro at tinulungan. Amangan no natayak itan. Lola, uray asino mat siguro at tao nga adda iti kasasaad ko. Tulungan na kayo at tulungan. Wan, ngamsan nga may nanasaya at dagitim pakpakitakan ka, apo. Okay laang mat kanyak, Lola. Ano sakti amin arigat para kinitatang. Napatag kanyak ni tatang. Iso asimuro takkan kwa na. Tapno adda mga sikasukan kwa na. Maasi ak ngamin kinitatang. Gapo iti inaramid ni nanang kan kwa na. Talaga nasaya at kang anak, apo. Manipod ita. Baliwa ko unti tratukan ka. Hello, anak ko. Kumusta kayo, Nanang? Ayusak lang, anak ko. Saan da ko napakadanagan? Agpawitak-latan iti usarin nyo a kwarta, Nanang. Ay kat pagyamanak unay, anak ko. An-anadan nyo kumati salon at yu, Wen, anak ko. Pagyamanak ti kaaddan ni Tanya dito'y balay. No awan ni Tanya,
Amangan no natayak mutun. Wan, nanang. Iso nga an-anusan nyo ni Tanya. Agsingsingpat kayo kumakan kwa na. Huwan anak ko. Manipod ita. Agsingsing patakon kuana. Nasaya at matngarod no kasta. Naibaga ngamin ni Rafael, asaan anasaya at itrato yu kan kwa na. Naka-amerisak itan anak ko. Nasaya at no kasta, nanang. Alangarod, agpaimbag kayo. Kan saan yun akanan dagiti maipare. Wan anak ko. Katagya manak manen. Kumusta kayo, nanang? Bayaten tirik na kanak ko. Imbag lakit din mild stroke la ang tinapasama kanya. Ang anadan nyo ti salon at yun, nanang. Tama balin, maulit man ti pan naka-stroke yo. Sana balay, tadamot ni Tanya akad kaduwak. Sa paila ko tagbaliwan ti trato yo kun kuana. Wan anak ko. Saan ka madanagan? Amom, gapo iti kinasaya at ti panagpuspuso ni Tanya. Isudan to nga agamat ti agtawid dito'y sular ko ama panawa. Masaya at dayta na panunot yun, nanang. Tarumbang lang nga isuda nga awanan ti tulungan nyo. Saan kahit adya agdaan? Ipatag mo titunggal kamang ti pamilyam, tawan sa baling agtitinulong, no di da kayo amismo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.